Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bitaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uleh Allah nyang ka geupanyang umu geutanyoe, geupeusihat badan geutanyoe, sehingga geutanyoe ka lheueh geutanyoe takeureuja seumbahyang taraweh bak buleuen Ramadhan ka 23 malam. Hana tathèe-thèe lewat 15 geutanyoe, karab abéh, leubeh kureueng 6 uroe teuk ataupun 7 uroe teuk. Bandum nyoe deungon musti geutanyoe ingat, nyoe taufik geubri teunaga uleh Allah geutanyoe bak taat. Keumudian rahmat dan seujahteura seulalu uleh Allah geukirém keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah mantong nyang meunyangkot deungon keulebihan-keulebihan ibadat geutanyoe, baik ibadat bak buleuen Ramadhan dan ibadat-ibadat bak buleuen-buleuen nyang laén. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Innallaha lamma khalaqa jannata adnin, da'a Jibrila alaihi salam, faqala lahu, 'Intaliq wanzur ila ma khalaqtu li ibadi wa auliya'i.'" Oleh Nabi peugah bak saboh hadis, sesungguh Allah Ta'ala watée ka lheueh geupeugot syeuruga Jannatu Adnin, geuhôi malaikat Jibril. Faqala lahu, geukheun lé Allah bak Jibril, "Hai Jibril, intaliq, beurangkat gata siat, hai Jibril, wanzur, dan jak kalon-kalon lé gata, ila ma khalaqtu li ibadi wa auliya'i." Ho tajak kalon keupada barang nyang ka Lôn peugot, kheun Tuhan, keu hamba-hamba Ulôn dan keu aulia-aulia Ulôn. Ha, geutanyoe lheueh tapatéh peurintah Allah, barô geutanyoe ka beutôi-beutôi geutanyoe hamba Allah. Kareuna beutôi-beutôi sidroe kheun hamba beupatéh, beutaat keu Sayyid. Ha, maka nyoe kheun Tuhan, ka Lôn peugot keu hamba Ulôn. Ha, nyoe nyang ka patéh, nyang ka taat keu Allah, ha, barô ka beutôi-beutôi tanyoe hamba Allah dan keu aulia-aulia Ulôn. Jak kalon, kheun Tuhan. Lalu Jibril peurintah Allah, fadzahaba Jibrilu alaihi salam. Maka Jibril beurangkat laju. Wa tafa, watée trok keudeh lam syeuruga Adnen, wa tafa fi tilkal jannah, geuwét-wét Jibril. Geuceungeuk sagoe nyoe, geuceungeuk sagoe jih, geukalon lam lungkiek nyoe, lam lungkiek jih lam syeuruga, lalu dalam wét-wét, fa asyrafat alaihi jariyah minal hauril ain. Lalu Dekat laju, toe laju ateueh Jibril sidroe jariyah, itulah budak inong ataupun budiadari, min hauril ain, budiadari. Min ba'dil qusur, bak seubahagian meuligoe-meuligoe nyan. Jadi, bak geuwét-wét malaikat Jibril ka meurumpok deungon sidroe budiadari. Lalu fatabassamat ila Jibrila, teuseunyom lé budiadari nyan watée geukalon Jibril. Watée geukalon Jibril, teukhém lé budiadari nyan. Watée teukhém, fa adha'at jannatu adnin min dhau'i sanayaha. Rupanya ban jikhém nyan meucahya, peungeuh lam syeuruga Jannatul Adnen daripada cahya jiteubiet lam lungkiek igoe budiadari. Nyan rupanya budiadari igoe nyan ban jikhém, jiteubiet cahya keudeh. Ya, kon lagèe igoe tanyoe, ék igoe dum. Kon meucahya, mungkin meugeuratan. Nanti takhém luwat gob-gob. Ya, rupanya budiadari ban jikhém, jeuet keu lampu lam syeuruga. Watèe nyan فخر جبريل عليه السلام ساجدا. Lalu teusungkur Jibril. ساجدا, geusujud. يظن, geusangka lé gobnyan, أنه من نور رب العزة, geusangka cahya Allah. Hantom kalon Jibril nyan. Keubiet niet cahya nyan, geusangka cahya Allah, lalu geusujud Jibril. Watèe geusujud, lé budiadari ka tahe. فنادته جارية, lalu dihôi teuk Jibril nyoe lé budiadari bunoe. يا أمين الله، يا أمين الله. Hai ureueng nyang ka geupeucaya lé Allah. Jadi Jibril nyoe ureueng ka geupeucaya lé Allah. Meunyoe han peucaya, han geubi jak lé Allah lam syeuruga. Dan Jibril nyoe bahkan seluruh malaikat, gobnyan hana nafsu makan, hana nafsu minum, hana nafsu syahwat keu ureueng inong. Maka nyoe antara laén hikmah Allah geupeugét malaikat-malaikat hana nafsu lagèe nyan. Ya, mungkin meunyoe na nafsu kalon makanan-makanan lam syeuruga, ka awai pajoh lé Jibril. Geukalon ureueng inong-ureueng inong, mungkin ka awai geumeu'en lé Jibril. Ha, maka jih hana geujok lé Allah. Nafsu makan, nafsu minum, nafsu jimak hana. Ka geukalon-kalon mantong nyan. Hana meuhot sapeue nyan. Maka dikheun lé bidadari, "يا أمين الله، ارفع رأسك." Hai ureueng nyang ka Tuhan peucaya, neuceunggok teuma ulèe droen. Aku sujud laju lé Jibril hana beudôh-beudôh. Neuceunggok. فرفع رأسه, lalu geuceunggok teuma, geugrak teuma lé Jibril ulèe gobnyan. فنظر إليها, geuceungeuk teuk ateueh budiadari bunoe. Ôm ban geukalon jih kon cahya Tuhan lagoe, cahya bidadari. فقال, lalu geukheun lé Jibril, "سبحان الذي خلقك." فقالت الجارية. Watèe kalon nyan dum dhét, Maha Suci Allah. Allah nyang ka geucipta gata, hai bidadari. Nyoe geukheun lé Jibril, "سبحانك الذي خلقك," nyang ka geucipta keu gata lé Allah. فقالت الجارية, lalu dikheun lé budiadari bunoe, "خلقني الله تعالى." Lalu watèe nyan dikheun lé jariyah, lé bidadari, "يا أمين الله، أتدري لمن خلقت؟" Hai ureueng nyang geucaya lé Allah, na tatusoe keu soe geupeugét lôn nyoe? لمن خلقت؟ يا أمين الله، أتدري لمن خلقت؟ Keu soe geupeugét lôn nyoe? فقال جبريل عليه السلام، "لمن خلقت؟" Keu soe teuma gata geupeugét? Jibril han tusoe cit. Ditanyong lé budiadari bak Jibril, "Keu soe geupeugét lôn nyoe?" Kheun Jibril, "Hom, لمن خلقت, keu soe peugét gata?" فقالت, lalu geuseuôt oleh bidadari, "خلقني الله تعالى لمن آثر رضا الله على هوى نفسه." Geupeugét lôn nyoe lé Allah keu ureueng nyang mendahulukan ridha Allah. Ureueng nyang mita ridha Allah ateueh hawa nafsu jih, ditinggai hawa nafsu jih likot, ijak mita ridha Allah. Ureueng ibadat nyoe geukheun ureueng mita ridha Allah. Ureueng jak taraweh, ureueng mita ridha Allah. Kana mangat that nyoe lheueh tabuka puasa, duek-duek pèh-pèh tem keudroe, jieb-jieb kupi, piep-piep rukok, sehingga teungoh malam hana beudôh-beudôh inan. Meunan lé ayu. Tapi beudôh koh mandum nyan, jak taraweh brat. Ha, nyoe keuh ureueng nyoe kheun ureueng mita ridha Allah. Teuma bandum dalam cerita-cerita geupeugah keu ureueng agam sabe. Ureueng inong hana peugah meusapeue lagoe. Nah, ureueng inong geupreh keu kamoe inong hana peugah meusapeue lagoe nyan. Rupanya ureueng inong nyoe apabila ka seunang ureueng agam, ureueng inong seunang cit. Maka singoh ureueng inong-ureueng inong nyang hana linto lam syeuruga geupeukawen lé Allah deungon linto-linto nyang na lam donya. Lagèe Nabi tanyoe, soe ureueng inong nyang hana linto? Maryam. mak Nabi Isa. Soe nyang hana linto lam syeuruga singoh? Asiah, inong Firaun, alaihi laknatillah. Firaun nyan hana tamong syeuruga jih. Geupeukawen ngon Rasulullah singoh. Jadi bandum singoh. Ya, hana linto nyang geupeukawen singoh deungon linto di donya. Teuma ka leubeh peuet boh, hana lé huköm singoh uroe akhirat. Ya, pokok jih ureueng inong-ureueng inong geupeuhabéh mandum lam syeuruga singoh, geupeukawen bandum, walaupun lagèe nyoe dhét bidadari, leubeh dhét lom ureueng inong donya. Ya, karena meunyoe hana dhét ureueng inong donya tinggai di likot singoh. Lé ureueng agam tijik-tijik mantong bidadari, inong duduek keudeh keudroe. Leubeh dhét ureueng inong. Ya, ureueng inong donya bèk susah dah ureueng inong. Maka jih walaupun dhét bidadari, mantong dhét ureueng inong. Han geutinggai droe. Meunyoe hana droe, sapeue kon. Lagèe donya cit. Ha, jadi bèk pikeran keu ureueng inong. Ha, maka dalam nyoe, nyoe dum keulebihan-keulebihan bak ibadat nyoe keu Allah nyang geujok masalah balasan Allah. Kemudian keulebihan tarawih teuma malam nyoe, malam 23 Ramadhan. Ya, ureueng tarawih malam 23, geupeugöt uleh Allah keu gobnyan saboh kota lam syeuruga. Kota, kon lé kama, kota beugét. Malam kota nyoe, nyan keuh ata bunoe dum. Hana teupeusat dum nikmat-nikmat nyang ata bunoe, lagèe nyang ka lheueh jak kalon lé Jibril. Nyan geujok nikmat-nikmat dum. Kemudian malam singoh, malam 24 Ramadhan, ureueng nyang tarawih malam 24, datang singoh, datang gobnyan, ureueng tarawih malam 24, kana lahu, na keu gobnyan 24 boh doa nyang geuteurimong lé Allah. Ureueng tarawih malam singoh, berarti 24 boh doa nyang geuteurimong lé Allah. Teuma doa geutanyoe na lhèe macam, ha, bak geuteurimong. Adakala geuteurimong doa, geujok laju di donya peue nyang talakèe. Geujok ju peue nyang talakèe. Adakala geutunda singoh uroe akhirat. Nya, talakèe bunoe 24 boh, geutunda lé Allah singoh uroe akhirat. Nyoe takah lakèe roh jih keu Tuhan. Ka lheueh tunda, geujok uroe akhirat. Sehingga ban geujok ata geutunda nyoe singoh uroe akhirat, ureueng ka geujok i donya roh jih geukheun singoh. Empoh meudeh lôn bèk geuteurimong cit donya roh jih. Kosa jih siat. Nya, tacok nyoe nikmat donya siat. Akhirat singoh keukal abadi. Bahkan teulah gobnyan. Poh meudeh bèk geuteurimong doa di donya roh jih, bah geuteurimong uroe akhirat. Nyan baru kalon ureueng geuteurimong doa lé Allah singoh uroe akhirat. Maka bèk susah tanyoe bèk yo lam tiom doa. Apabila hana geujok i donya, hana geutunda cit singoh uroe akhirat, geusampôh dosa, geupeuamphon dosa, meunyoe 24 boh doa, 24 boh dosa. Nyang pokok nyang doa nyoe hana sia-sia nyang teungoh meulakèe bak Allah. Maka keulebihan malam singoh nyoe keuh geuteurimong lé Allah 24 boh doa. Kemudian seudeukah ikhlas di malam baroe, malam 22 Ramadhan, berjumlah 2.986.000. 2.986.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.